Good morning and hello friends. Welcome back to my channel Simplified Maths. Dear students, we are continuing with chapter 9 sequence and series. Today I am taking its part 11. In the last lecture we have completed exercise 9.3 that was based on the geometric progression and geometric mean. And I told you in few of the sums of that exercise are not to be asked in the this year's exams. But though we have discussed few sums of them, that is after sum number 20. Okay, you can also try if you are interested. Now I am going further with the today's particular lecture. We are going for the next theory topic. This is the very important topic of the chapter, and that is sum of the first n terms of a special series. Sum of the first n terms. So I think in 10th standard you might have studied one of these series, but we have not used the word series that time, possibly. I don't know whether I am right or wrong, but it is, suppose you take 1 plus 2 plus 3 and so on plus n. In words, what is it? It is what? It is the sum of the first n terms of a natural number, isn't it? Isn't it? Or you can say the sum of the first n natural numbers, correct? Now, there is a formula of it which you may have, I think आप लोगों ने वो 10th में यह स्टडी किया होगा, but symbolically also this can be written. Okay, इसको symbol में अगर लिखना हो, then addition means summation is always written in what notation? Sigma. Okay, sigma notation. And then you can take sigma of, for just say for sigma of k, where k from 1 to n. Okay, sigma of k from 1 to n. You put k equals to 1, so first term sigma means addition, plus k equals to 2, plus k equals to 3, plus k equals to 4, and so on up to plus k equals to n. In some of the reference books or textbooks, sometimes instead of k they can use any notation. Okay, मतलब हमारे शायद यहाँ पे टेक्स्ट बुक में एनसीईआरटी में आप देखोगे, so they are more using this symbol k only. But कभी कभी ऐसा भी symbol आ सकता है, you can say or anything, instead of k just say r. R भी लिख सकते हो, but R if you write, then you have to write down R from 1 to n. In some of the book they use I, then you have to take I is equal to 1 to n. So don't get confused in the exam if the symbol is changed, k की जगह पे R आ जाए, I आ जाए, no problem. Or even you can take sigma n also simply, and sigma n also, then also n from 1 to n, ऐसा भी लिख सकते हो, isn't it? Right? And sometimes when there is an addition of n terms, and if you don't show the limits in the sigma, अगर ये limits जो लिखा है ना, k from 1 to n, r from 1 to n, if you don't write it, then by default it is understood that it is the sum of the n terms. Means you can simply write down like this, sigma n, और यहाँ पे कुछ नहीं लिखो, then also no problem. Okay, if you don't write anything here as a limit, means don't ask the question that sir how many terms are there in addition. If nothing is written, then by default it will be understood that it's a sum of the first n terms. Is that clear? Okay, and sometimes ऐसे भी लिख सकते हो खाली यहाँ पे 1 to n, like that simply, or simply sigma n. ऐसे बहुत सारे मैंने लिखे सिंबल, दिस आर ऑल डिफरेंट सिंबल्स, ऑल मीनिंग सेम. हाँ, और इसका सबका मतलब यही है. एंड इन वर्ड्स व्हाट इज इट? बाय वर्ड्स यू कैन से इट्स अ सम ऑफ
हाउ मैनी फर्स्ट, ये बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, फर्स्ट एन नेचुरल नंबर्स, फर्स्ट एन नेचुरल नंबर्स, ठीक है ना, राइट। एंड व्हाट इज द आंसर ऑफ दिस वन, आंसर इसका क्या है, आंसर इज n इंटू n प्लस वन बाई टू, दिस इज द आंसर, ओके, राइट। सो इट इज कॉल्ड अ स्पेशल सीरीज, एक पर्टिकुलर, ऐसे जैसे सम ऑफ द फर्स्ट n नेचुरल नंबर्स है ना, इसी तरह से वी कैन हैव अ सम ऑफ द स्क्वायर्स, ओके। नंबर टू देखो, number 2 would be like this, instead of this 1 square plus 2 square plus 3 square and so on plus n square, okay, right। and the symbol again as above, यहाँ पे ऊपर जैसे लिखा है ना, ऐसे you can show the different symbols, sigma k square, okay, k from 1 to n, or sigma r square, or sigma I square, or sigma n square, and so on etc, वो just like above, etc लिख रहा हूँ, इसका मतलब क्या है, as above, r from 1 to n, क्या लगा ना, तो just remember that as above it is, as above, and in words what is it, it's a sum of the squares of the first n natural number, and what is the answer, इसका आंसर क्या है, सो देयर इज अ फॉर्मूला गिवन, इट इज n इंटू n प्लस वन इंटू टू n प्लस वन डिवाइडेड बाई सिक्स, यह है उसकी फॉर्मूला, ओके। इन वर्ड्स व्हाट इज इट, इट इज सम ऑफ द स्क्वायर्स, ओके, स्क्वायर्स of the first n natural numbers, like this, this is what I am writing in a words, natural numbers, okay, right। और यह है उसका फॉर्मूला, n इंटू n प्लस वन इंटू टू n प्लस वन बाई सिक्स। then similarly the third one, okay, the third special series is sum of the cubes, sum of the cubes of the first n natural number, means cubes means it will be 1 cube plus 2 cube plus 3 cube and so on plus n cube, and so symbolically it will be written as sigma of k cube, k from 1 to n, or say sigma of r cube, r from 1 to n, etc, etc means just as above, and its answer or its formula given is, it is n square into n plus 1 the whole square upon 4, this is the formula given, okay। and what is it in words, इसको क्या बोलोगे, it will be the sum of the cubes, sum of the cubes, okay, of the first n natural number, of the first n natural numbers, okay friends, right। so these are the special sequences, three series, okay, and the next exercise is totally based on this, next exercise is totally based on this, and here is an important note actually I am giving you, remember before we go for the exercise, what do you mean by if you say sigma of 1, okay, k from 1 to n, so see 1 is a constant and k from 1 to n means this number 1 is constant which is independent of k, means इसका k की वैल्यू का इसके ऊपर कोई इफेक्ट पड़ने वाला है नहीं, so what it would be, k from 1 to n means 1 plus 1 plus 1, and so on
हाउ मेनी टाइम्स, प्लस वन एन टाइम्स, ठीक है ना, एन टर्म्स। तो प्लस वन एन टाइम्स फॉर एन टर्म्स मीन्स व्हाट, सिग्मा वन इज इक्वल टू क्या आएगा आंसर, एन आ जाएगा, ठीक है। सो बी केयरफुल, हाँ। सपोज आई आस्क और इफ देर इज a यूज ऑफ सिग्मा वन के फ्रॉम 1 to 50, मतलब आंसर वुड बी 50, ओके। सिग्मा वन के फ्रॉम 1 to 100, देन आंसर इज 100, ओके, राइट। यहाँ पे तो समझ में आएगा कि सपोज 1 to 50 का एडिशन है, तो आपको यहाँ पे 50 रिप्लेस करना है। सो 50 इंटू 50 प्लस वन डिवाइडेड बाई टू। सपोज यहाँ पे है तो 1 स्क्वायर, 2 स्क्वायर, 3 स्क्वायर अप टू 50 स्क्वायर, तो 50 इंटू 51 इंटू this will be 101 divided by 6, and using calculator you can find the answer, isn't it? And similarly this cube, correct. Now what's your more observation, that look at these two things, first formula and the third formula. Look at my two fingers, okay, ये वाला दोनों, what's your observation? This is n into n plus 1 by 2, and this is n square into n plus 1 whole square by 4. So this is something surprising. Why surprising? Because this formula is for what? It is sum of the first n natural number, and this formula is the sum of the cubes of the first n natural numbers. मतलब जो आंसर है उसका जब आप स्क्वायर करते हो, तो द रिजल्टेंट व्हाट यू आर गेटिंग is not the sum of the first squares of the first n natural numbers, but we are getting cubes. So this is the mathematics, ठीक है ना। थोड़ा इंटरेस्टिंग रहता है कि ये कैसे आया होगा, बट right now we are not going for the details of the proof and all that. There is a mathematical model also. If you visit Community Science Center, Vikram Sarabhai, then you can find the mathematical model also. In that you will be getting practically how the sigma n formula और sigma n square और sigma n cube formula ये कैसे बनी है, वो वहाँ पे आप प्रैक्टिकली भी समझ सकते हो, ठीक है ना, राइट। बट फॉर दैट यू हैव टू विजिट विक्रम साराभाई Community Science Center, or you can even there is a math lab. Math lab means mathematics lab, means so many models are available there. You can purchase it, students, आप उसको परचेज कर सकते हो, एंड परचेज करके देन यू कैन प्रैक्टिस एट होम, समझ भी सकते हो, एंड समटाइम्स कैन बी यूजफुल फॉर योर own interest, and sometimes you can use it in the science fair. Usually every year we have a science fair, बराबर। इस साल भी होगा साइंस फेयर, इस साल भी हमारा होगा, बट इन this time science fair will be virtual, but science fair will be there. But in the science fair there will be always a one topic of mathematics, so you can think of it, isn't it? Okay, so ये वाली नोट को ध्यान में रखेंगे, राइट, ओके। बाद में we'll go for the exercise. That exercise is 9.4. Okay, before again one more thing that I take it as remember करके लिख रहा हूँ कि if you take sigma of AK plus BK, okay, K from 1 to n, AK is one series and BK is another series, means I am taking the addition of the two series, sigma का वन, ठीक है। तो you can apply sigma to both of these separately. You can sigma of AK and plus sigma of BK, okay, ऐसे आप यूज कर सकते हो K from 1 to n, K from 1 to n, okay, right. Instead of plus, if there is a minus symbol, then here you have to put minus, मतलब प्लस और माइनस दोनों में चलता है,
You can apply sigma to, okay, both the series is separately also, no problem. ठीक है ना, right? Now this I put as number 1, okay, but आपको क्या याद रखना होगा ये कि जो एडिशन और सब्ट्रैक्शन में हुआ है ना, वो मल्टीप्लिकेशन में नहीं होता. मतलब इफ यू हैव सिग्मा ऑफ ए के इंटू बी के है, सपोज ए के इंटू बी के फ्रॉम 1 to n, then it is not equal to, okay, then it is not equal to, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, हाँ, सिग्मा ऑफ ए के इंटू सिग्मा ऑफ बी के, okay, k from 1 to n, k from 1 to n, right? मल्टीप्लिकेशन में ये रूल अप्लाई होता है नहीं है, ये ध्यान में रखना है, ठीक है? एंड सिमिलरली नॉट इवन इन द डिवीज़न, ओके, डिवीज़न में भी नहीं, ठीक है? एंड इफ यू टेक सिग्मा ऑफ ए के अपॉन बी के फ्रॉम 1 to n, okay, then also it is not equal to sigma of a k upon sigma of b k, ठीक है? ये एडिशन और सब्ट्रैक्शन में होता है ये, कहीं मल्टीप्लिकेशन डिवीजन में हम सिग्मा अलग अलग अप्लाई नहीं कर सकते, ये आप ध्यान में रखना, ठीक है? फ्रॉम 1 to n, okay, right? And point number 3 is to remember that if you have sigma of, and suppose there is some constant, okay, suppose that constant, let me take, say k is already there, suppose I take c as a constant, okay, or m as a constant, whatever, m a k from 1 to n, okay, then m is a constant that will be you can take it out of the sigma, means m into sigma of a k from 1 to n, where m is constant. मतलब कांस्टेंट टर्म कोई भी होती है तो उसको सिग्मा अप्लाई नहीं होता, ठीक है, राइट? So I hope you understood all these things. Now all of you will look in the textbook, and that is exercise 9.4, page number 196. Okay, keep your book open, textbook open, page 196, exercise 9.4. Just see. There are 10 sums given, all of the same type, okay? For the first 7 terms, there is a common heading given. Find the sum of n terms of each of the following series, okay, in this sum exercise 1 to 7. So suppose उसमें से मैं पहला लेता हूँ, first one. So first one is what? It is 1 into 2, और उसको रिक्वायर्ड सम, हाँ, आई जस्ट राइट डाउन डायरेक्टली रिक्वायर्ड सम दैट विल बी नोटेशन वाइज एस एन, आप उसको क्या बोल दोगे? एस एन. नाउ लुक इन द टेक्स्ट बुक सम. सो 1 into 2 प्लस 2 into 3 प्लस 3 into 4, 3 into 4 plus 4 into 5, okay, and so on. And here already as n notation is kept, so that means it is n terms, but if you want to write, you can write down how many terms are there, n terms, okay, right? So in textbook they are not putting the bracket, but for our convenience मैं bracket कर देता हूँ. Means one bracket is one term, plus second bracket second term, plus third term, plus fourth term, like this it is,
ओके, क्लियर। नाउ क्या करेंगे हम इसमें? सो हियर यू सी दैट look at the first terms of each of the brackets. So 1, 2, 3, 4. Okay, so you can see that it's a arithmetic progression 1, 2, 3, 4. First term is 1, common difference is 1. ठीक है, तो उसमें आप अगर kth टर्म फाइंड करो ए के, तो वो तो ऑब्वियसली के होने वाली है कि नहीं? आई एम टॉकिंग अबाउट ओनली फर्स्ट टर्म्स। नाउ लुक एट द सेकंड टर्म्स। तो क्या है? 2, 3, 4, 5, अगेन इट्स अरिथमेटिक प्रोग्रेशन। फर्स्ट टर्म इज 2, तो यहाँ पे 1 है, यहाँ पे 2 है। सो हियर यू कैन सी, वी सी दैट हियर what will be the kth term? Kth term will be, okay, say ak by notation, kth term। तो सी kth टर्म में यहाँ पे 1, 2, 3, 4, तो क्या आएगा? के आ जाएगा। और 1 इंटू 2 मतलब 1 प्लस 1 हुआ, सो के इंटू के प्लस 1 होगा कि नहीं? होप यू अंडरस्टैंड दिस। के इंटू के प्लस 1, दिस इज द kth term। हाँ, दिस इज द फर्स्ट टर्म, सेकंड टर्म, थर्ड टर्म, फोर्थ टर्म एंड सो ऑन। दिस इज द kth टर्म। और यू कैन टेक अर्थ टर्म, जो भी नोटेशन लेना है यू कैन यूज। ठीक है, राइट। एंड देयरफॉर इसको ब्रैकेट ओपन कर दो। सो इफ यू ओपन द ब्रैकेट इट विल बी के स्क्वायर प्लस के, इजंट इट राइट? सो दिस इज अ kth टर्म। दस रिक्वायर्ड सम जो है ना एस एन, सो एस एन विल बी व्हाट? नाउ इट इज द सम ऑफ द एन टर्म्स। आई राइट इट इन, नाउ आई विल राइट इट इन द सिग्मा नोटेशन, sigma, and this is your kth term, so it is k square plus k square plus k from 1 to n। okay, now if you want to check you can check friends। आपके इक्वल टू 1 रखोगे तो ये टर्म आएगी, k इक्वल्स टू 2 रखोगे तो ये दूसरी वाली है कि देखो k इक्वल्स टू 2 रखो तो 2 स्क्वायर 4, 4 प्लस 2 6, तो 3 2 ज़ा 6 आ गया। k इक्वल्स टू 3 रखो तो 3 स्क्वायर 9, 9 प्लस 3 12, सो 4 3 ज़ा 12 आ गया। ठीक है, एंड सो ऑन। सो ऑलवेज होता ही है, इफ़ योर दिस टर्म इज करेक्ट इन नोटेशन देन ये होगा। नाउ अप्लाई सिग्मा सेपरेटली टू बोथ ऑफ दिस। सो you can take it as sigma of k square plus sigma of k, right? 1 to n, right? Now you know the formula. In the last page we have written today itself what is sigma of k square. So it will be, and from 1 to n, be careful, from 1 to n, so n लिखना है हमको। So it will be n into n plus 1 into 2n plus 1 by 6 and plus sigma of k from 1 to n, so it will be n into n plus 1 by 2. This is the sum of the squares of first n natural number and this is the sum of the first n natural number. अब ये वैसे तो आंसर हो गया, बट यू हैव टू गो लिटल वन स्टेप फॉरवर्ड, 1 or 2 steps and simplify it. Simplify means LCM and all that, but the easiest way to get simplified is what you know. Let us not take directly LCM, but first of all always take out common. Don't even open the brackets. What is common in this? N into n plus 1, n into n plus 1 and upon 2. You can take 2 from 6 common, right? So n into n plus 1 by 2, I'll take it out as a common term. So what it will be? Therefore, Sn is equal to n into n plus 1 by 2 common. Now what remaining inside? So in the first term, numerator is 2n plus 1 और नीचे जो 6 में से 2 निकल गया तो 3, and the second term पूरी कॉमन निकल गई, सो प्लस 1।
Okay, right? Now just now take LCM. Now you can take LCM. So if you take LCM now, it will be n into n plus 1 into ये क्या हो गया 2n plus 1 plus 3. So it will be 2n plus 4. Okay, and now LCM is 3, then 3 2s are 6. 6. But from this third factor, again you can take 2 common because it is 2n plus 4. And that 2 common will get cancelled with here 6. So 2 3s are 6. So denominator में 3 बचेगा. So ultimately you will get n into n plus 1 into n plus 2 upon 3. Okay, right? So this is योर फाइनल आंसर फ्रेंड्स. ठीक है ना. सो पहले 7 सम्स में आपको यही करना है, कुछ नया नहीं है. ओनली यू हैव टू डू दिस थिंग इन ऑल. ठीक है. सपोज यू आई जस्ट टेक अ डिस्कशन ऑफ द सेकंड सम. सो सेकंड सम में देखो इट इज़ 1 इंटू 2 इंटू 3. 1 इंटू 2 इंटू 3 प्लस I am just writing a one step only for a hint. 2 into 3 into 4. 2 into n plus and so on. 3, 4, 5 like that. Okay. So इसमें वो क्या होगा मैं hint में लिख देता हूँ. What will be the kth term? So can you say it is k into k plus 1 into k plus 2? Hope you understand this. AK. Like the last sum you have to write everything. I am writing in short. And therefore the required sum Sn will be what? Sigma of AK. इसका सिंप्लीफाइड जो भी हो ना, ठीक है, ये सिंप्लीफिकेशन यहाँ पे आप यूज़ कर दोगे, राइट. एंड देन यू कैन डू इट इन द होमवर्क. होप यू अंडरस्टैंड दिस. ओके फ्रेंड्स, राइट. नाउ third sum also just see that it is required sum is Sn, that is 3 into 1 square. मैं ब्रैकेट करता जाता हूँ, ठीक है, प्लस 5 into 2 square, 5 into 2 square and plus 7 into 3 square, ठीक है, and so on like this. Now here see that if you look at the first terms 3, 5, 7, then it's a arithmetic progression, and second 1 square, 2 square, 3 square, right? So it is a spatial series, है ना. Okay, so here you just see, here you can see that the 3, 5, 7 are, these terms are in arithmetic progression. Okay, and therefore its kth term AK of this sequence. तो kth term क्या होती है? First term is 3, common difference is 2, right? What is the formula? You have A plus n minus 1 into D. ये फॉर्मूला है ना हमारे पास, ठीक है. A is the first term, so 3 plus and we are taking which term? Kth term, so it will be k minus 1 into common difference is 2, correct. And now just open the bracket, so it will be 3 plus 2k minus 2. So 3 minus 2 will be plus 1. So you have 2k plus 1. ये हो गई kth term. That's the kth term of the first terms only. ठीक है. And similarly, and for ये वाला 1 square plus 2 square plus 3 square, ठीक है. So 1 square, 2 square, 3 square and so on. So for this we see that we have, or we can write, ठीक है. तो जैसे यहाँ पे ए के लिखा, और अब यहाँ पे ए के क्या लिखोगे? ए के इज इक्वल टू के स्क्वायर, बिकॉज दिस इज द फर्स्ट टर्म 1 स्क्वायर, 2 स्क्वायर सेकंड टर्म, 3 स्क्वायर थर्ड टर्म, एंड सो ए के दिस विल बी द केथ टर्म, है ना.
and this is the kth term, right? And now if you see the Sn is nothing but the product. So इन दोनों का ये जो दो है ना, a k 2k plus 1 और a k k square, इन दोनों का product, that product will be the required sum sigma. Okay, so thus you can take that Sn is nothing but a sigma of 2k plus 1 into k square. Hope you understand, friends. 2k plus 1 तो ये वाला आ गया 3, 5, 7 और इंटू के स्क्वायर मतलब 1 square, 2 square, 3 square and k from 1 to n. Okay, right? And now just open this bracket and then use formula, that's all. Okay, so opening bracket it would be what? 2k cube and plus sigma of k square. तो यहाँ से 2p आउट बाहर हो जाएगा और फॉर्मूला अप्लाई कर दो, राइट? तो 2 एज इट इज मतलब आउटसाइड k क्यूब की फॉर्मूला क्या है? अप टू 1 to n है, राइट? दिस विल बी 1 to n, so it will be n square n plus 1 the whole square by 4 and plus sigma k square की फॉर्मूला n into n plus 1 into 2n plus 1 by 6. And then further steps I am leaving for you students. You just finish it, simplify this in homework and check what the answer comes. Okay, जैसे पहले किया ना ऊपर वाले फर्स्ट सम में, ऐसे ही यहाँ से भी क्या कॉमन है? n इंटू एन प्लस 1 बाई 2 कॉमन निकाल लो और कॉमन निकालने के बाद LCM ले लो और जो भी बचता है दैट विल बी आवर फाइनल आंसर. Okay, right? So friends, up to 7 sum we can do it. Okay, but at least for the homework I am giving it to you. You just try 1, 2, 3, 4, 5 and 6. In the next lecture I will continue with 9.4 and then we'll go for the next topic. Okay, but 5th and 7th at least I will discuss in the next lecture, and also one of the sum from 8, 9 and 10, and then we'll go for the next theory topic, friends. But you can try at your own. समझ में आ जाए तो well and good, नहीं तो हम definitely discussion में लेंगे. Hope you understand my way of teaching. And dear students, my observation is that many of you have not yet subscribed my channel. So I request you to subscribe and press the notification bell so that you get a regular notification. Okay, so अभी अब तक नहीं किया है तो I just request you, cannot force but just request you to subscribe. Better है कि आप subscribe कर दो, because according to the subscription number I can feel that there are still many students left in subscription. Okay, thank you very much. Have a nice day.